guys, hamutuk fali ho ha'u Atai. Agora daudaun ha'u iha night market. Night market mak hanesan merkadu kalan. No atu hatene liután kona-ba night market, tuirmai akompaña ha'u. Let's go, guys. Night market ita bele dehan mós hanesan merkadu kalan. Iha night market ka merkadu kalan iha mós atividade oioin mak hala'o iha momentu refere. Hanesan fa'an sa'an, halo kompetisaun PUBG no aprezentasaun múzika husi artista rai-laran sira. Iha oportunidade ida-ne'e, iha mós mensajen furak kona-ba saida mak night market husi artista timoroan. Boa noite, irmaun. Boa noite, boa noite. Di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak ka lae? Tuir maun nia hatene, saida mak night market? Oke. Night market ne'e hanesan programa ida ke Timor Plaza halo, liuliu night market ne'e hanesan eventu ida ke ema organiza para loke hanesan divertimentu ba komunidade, para depois ema bele mai sosa hahán, rona múzika, bele la'o pasiar uitoan, iha ambiente ke diferente tebes. Tanba ne'e ita la'ós hanesan buat ida karik mai hasoru de'it família, maibé ita bele hasoru ho kolega. No iha buat barak ne'ebé ita bele halo iha night market nia laran. No ida-ne'e akontese kalan de'it. La'ós loron. Diferente ho merkadu na day market. Night market fali be nia halo kalan de'it. Ya, maun kan artista to. Tuir maun nia hanoin ba oin ne'e, perspetiva ba múzika nian ne'e, oin ne'e dezenvolve halo nu'usá tan? Oke. Ha'u sente ho night market nia ezisténsia, múzika barak ne'ebé mak agora timoroan kria, artista timoroan, banda kria ne'e komesa iha ona hanesan plataforma ida ema bele hatudu durante night market. La'ós iha konsertu de'it, maibé hanesan, por ezemplu, ohin kalan, liuhusi Telkomcel ninia eventu ho múzika TL, iha artista lubuk ida ne'ebé hatama ona múzika. Komesa iha ona mudansa tanba kuandu wainhira ami aprezenta ohin kalan ne'e, iha hanesan ita ninia audiénsia sira mai kanta tuir. Ida-ne'e hanesan orgullu boot ida tanba ita haree katak dezenvolvimentu múzika iha Timor-Leste la'o di'ak ona ba oin. Di'ak, obrigadu mós. Night market la'ós fatin atu fa'an de'it sasán, maibé night market mós loke kompetisaun kona-ba PUBG. For your feelings, and you know the feeling. This is what you thought was healing, but it makes you feel it. Girl, you make it all with cheering, but you grow to fear it. Now they come and go like spirits. I see the signs the clearest. And you know why? You been fucking with me since I was a small fry. And your ex-man, that's my little guy. I know some niggas that'll kick him to the coastline. I'm a west side nigga, we don't show signs. You got some fake friends, they just toe lines. Text, I reply, baby, till my phone die. You know he lied if a nigga said he don't lie. Fucked up what you did. And you know that I'm never too proud to be. It's hard to admit that I made my bed. And you know I'ma always wish you the best. Look, bitch, go inside the Benz. I fucked up once and I got you, bitch. It's hard to admit that I made my bed. You know I'ma always wish you the best. Always searching for your feelings. You know the feeling. This is what we call the feeling. Aleinde fa'an sasán no kompetisaun PUBG, iha mós partisipante lubuk ne'ebé mak partisipa másimu iha oportunidade ida-ne'e, hola sasán no haksolok hamutuk iha momentu furak ne'e. Boa noite, biin. Sin, boa noite, maun. Di'ak ka lae? Di'ak, di'ak, obrigada. Oinsá biin nia sentimentu kona-ba kulinária ne'ebé ke biin han ona iha ne'e? Tuir biin, biin nia sentimentu halo nu'usá? Ha'u sente hanesan lingkungan iha ne'e kapás tebes. Sasán sira-ne'e mós gostu, mesak gostu, gostu de'it, sasán husi Timor, la iha sasán husi nasaun seluk-seluk. Agora hanesan hahán ne'e, hanesan hahán Xina nian ne'e mós hanesan gostu tebes. Ya. Iha oportunidade ne'e, hanesan ami mós hakarak han no sente kona-ba kulinária iha night market ne'e oinsá. Oke guys, agora daudaun Iha ami-nia oin ne'e, iha ona produtu ne'ebé ke ami hola ona hanesan sate ho katupa, ne'ebé agora ami atu koko han took sente nia gostu ne'e oinsá nian. Karik kolega sira hakarak mai asiste kada sábadu iha night market, loke. Sente di'ak ka lae? Di'ak, no bele maluk sira ne'ebé mak hakarak interese bele mai koko katupa ho sate, sente furak, gostu. Furak. Iha night market, la'ós de'it produtu oin ida maka fa'an, maibé iha mós produtu oioin ne'ebé prodús rasik husi timoroan sira. Halo, boa noite, biin. Boa noite. Di'ak ka lae? Di'ak. Bele hatene ka? Iya, sin. Hahán saida-saida mak biin sira prepara iha night market ne'e? Ami-nia iha ne'e iha produtu oin barak. Ami foka liu ba ami-nia sate, iha ne'e iha sate na'an manu, sate na'an fahi, no mós sate na'an karau. Maibé ninia be folin ne'e diferente, la hanesan ida. Iha ne'e na'an karau ne'e ba lima tusuk ne'e hetan 2 dolar, na'an fahi tolu 1 dolar, na'an manu tolu 1 dolar. Ami fa'an ikan fresku ne'e satu pieces ne'e hetan 1 dolar 50 sen. No mós iha sasán rahun sira hanesan ne'e iha siomai, no mós risores, iha pentolan sona, no mós siseu. Oke, di'ak biin. Tuir biin nia sentimentu, oinsá ho ema sira ne'ebé mak hola biin sira-nia produtu, biin sira sente kontente ka lae loke produtu ne'e ema sosa di'ak ou hanesan, biin sira sente hanesan? Sin, ami haksolok tanba ami bele hetan fatin iha ne'e, ami bele hetan fatin iha ne'e, no mós ami hanesan bele aumenta ami-nia customer, atu nune'e hanesan night market la iha, ami-nia customer sira ne'ebé hatene ami-nia fatin, sira bele bá langsung ami-nia fatin iha Colmera, atu sira bele order. Iha night market, la'ós de'it fa'an hahán, maibé iha mós barraka oioin ne'ebé fa'an mós bebida sira. Halo, boa noite, biin. Sin, boa noite. Bele hatene biin nia naran ka? Naran Amélia da Costa. Biin sira-nia stand ne'e naran saida karik? Ami-nia barraka agora naran Rolls and Balls. Bele hatene saida de'it mak biin sira prepara iha stand ida-ne'e? Oh, iha ne'e ami fa'an hanesan bebidas. No mós hahán hanesan iha ami tau daudauk iha meza ne'e. I bebidas iha ne'e barak liu tua no soft drinks i bee i mós chá. I bebidas ne'ebé ami fa'an iha ne'ebá ho naran iha kona-ba tua nian. Ida bolu naran cocktails no ida mós naran spirit. Spirit ne'ebé mak mix ho soft drinks no ida cocktails ami halo mistura ho kafé. Iha tolu iha ne'ebá, ida bolu Friend of Four, ami halo mistura ho basil ou ita bolu dehan ruku, ita-nia produtu lokál. No mós iha espresso martini ou cold brew martini, ami uza kafé, ami halo mistura fila fali ho tua ne'ebé maka agora daudauk iha iha oin ne'e. I iha tan, ida tan, ikus liu iha ne'ebá, ema bolu dehan ginger turmeric. Ami halo mistura ho fermentasaun mai husi kinur, ai-lia, no bani-been. No mós ami halo fila fali, mistura ho fila fali tua ne'ebé maka ami tau iha oin. Iha han, ami iha naran brownies, lemon slice, no mós ita-nia fehuk midar, i paun. Paun ne'ebé ami bolu banh mi, ema Vietnam nia hahán. Obrigada. Oke, di'ak, entaun, biin bele fó esplikasaun kona-ba atu promove liután biin sira-nia stand ne'e, maksudnya atu promove liután produtu ne'ebé ke biin sira fa'an ne'e. Maksudnya, oh, ne'e atu promove tan ka, ou para de'it ne'e ona? Oh, iha cabang ruma ne'ebé ke ami bele bá, sira bele hatene katak hola. Sin, ami-nia barraka la'ós iha ne'e de'it, maibé ami mós iha Timor Plaza, iha food court lantai 1. Ne'ebé ami fa'an iha ne'ebá bazeia ba iha Rolls and Bowls, ne'ebé ho naran Rolls, iha ne'ebá Vietnam nia hahán, maibé iha ne'ebá iha Rolls katak ami hahán ne'ebé maka ami lulun, no mós Bowls ne'ebé sup ne'ebé maka ami fa'an mai husi Vietnam. Ya, obrigadu. Ne'e mak entrevista ohin. Di'ak, ida-ne'e mak Night Market. Ikus mai la haluha hato'o obrigadu wa'in. Labele haluha like, share, comment no subscribe ba sira ne'ebé ke nonton ona. I adeus. Até próxima vídeo.